Ko tahi noi ho te rā e toi ana I mua I te katinga o ngā pōti ā-rohe. I roto o Tāmaki Makaurau, kei te kau mingo ngā whakaaro ko wai te tangata tika, hei kahika I te kaunihera matua hou. Ai rā nei ko John Banks, ai rā nei ko Len Brown. Kei a Kingi Kiriona, tēnei pūrongo. Koe nei te rā whakamutunga e mau wai I nei koromatua a rātau meka. Ko tahi nuaiho o rātau ka wai marie ki te pupuri meka anō. Kua tīmata kē, ngā matakite. I had a plan, I was going to give them to you tomorrow afternoon to take home and keep. I've never been in anything like this before in my life. 18 months of very tough campaigning, and I've enjoyed most of it, but I'm really glad it's coming to an end. Kua nui kē atu te pakanga a John Banks rāiwa ko Len Brown mo te tūranga koromatua I tētahi kaute I puta I te ahiahi nei, kei runga noa atu a Brown I ngā takiwā e whetu o Tāmaki Makaurau. I could be the Mayor of Auckland, and if I am the Mayor of Auckland, I'll be absolutely humbled and very proud. We've seen a lot of polling, and it's a matter for the votes to be counted, but I think it'll go down to the wire. Banks is finished. You right-wing dogs out there, no chance of your big shot Banksy. Kei te tautoko pēr te tahitaha o te tīma reo irirangi nei I a Len Brown, engari anō te rātu. I know all warts and all Banks a lot better than I know Len Brown. Yeah. And so, you know, I plumbed for Banks in terms of the devil that I know, rather than the devil that I don't. Aspirational Maori, like my press officer, Scott Campbell, will be supporting me, I'm sure. Aha kua ngā kaute o te wā, ko te kōrero a ngā kaiwhakataitai e rua, ko tahi nuaiho te kaute whai mana. Kakati tērā, hei te rā nui, a pōpō, Kingi Kiriona, te karere.